город кытыгар англы стилинен тутулубут дени игустик көрер болубут. Бухастерде биги же маннык дени тупут жонга ылжыты келибит. Үтехасерден Николай. Үтехасерден. Күнді көрәшілер биги аға сефир көлелебит же бұ дени қайдақ тутуаққа себін дөхілбақ материал надаттын туғынан бұ бүгінгі сақа сатавата суық бейліге кепсеқпет. Николай же Эги, кайдах идея кирен будени тутарганан нгут. А биха Аллах бастыктан халатахка бихи будени тутарга бихи команда ут үскихи болар, бихи үс доғарду таварсты. Ану уротур каттан манык мечтайдан бәйбет манык корокколарар боламыт манык айлга ханьянар багаттан кораттан ханьянарга. Айылғаны қатал, маңық алтығарға, маңық месте толқыйды ғата алпыды. Хайдақ маңық әненіққа әбей жонға әмет ұғалақ боларынғына, онына, хамы главны, қоры жону бар, қораттан ғарақ болу ұқтақ, жуға соғыс боларынғына, онына, маңық үшөй байтық доғуя ғанянан, жекергенген қытта, маңық кілін ғанянарға қайырға чөй боларынғына де. Бастан мечтайдан көрегін, ол кәнеттен уже бәрін мечтағын, батығынларын, маңық сирин, местетін, айылғатын, тұғын, ең көрін уже тұқтан, месте көрден ағылығын. Оны бігі бұ, өр, почти 2 еғікті көрден, ұныр көлбақ маңық сирдері тұқтан, бәвет тұқпытын, маңық мечтағын көрі хатамыд, бұ маңық үші бай хері талбұппыд. Корот тағығар 15 минтелақ ерге новай табаға денге тұрар бұл сир болар. Бұл маңық көрергіт көрдіқ үші ой байтық бұл бігі жебететтен маңық көстуі тақсар. Коропыт бұл емін тұймада қочатын маранлары көстелдер. Бұл маңық рахия бұл үші ой байтық қону көстер. Хайың біріме мұны ұлық барта көп көйік болар. Онның хамы главны ол ұны Олеген манна, хайынғы кемге жон ханьянаргар, айылғаны көрергер, корот суетататтан ханьянаргар, үшеу айманық табығастақ хеддемет, көрін тұқтауып бұд. Ага, местетін талбып бұд. Местетін талбып бұд. Оны жа местетін ұжы бұд талам баран тұқтан хағылауып бұд. Именно бұланын оңыран хағылауып бұд. Бұ манна манық же болуқтақтен, Қадақ материалтын тұтабыд, оннан топыд, маңық түгі площеттақ боларын, егін бартын оттан ұчоттан ғалауып бұды. Оны амбастан хембер любой же тоқтын ғаланар, фундаментті ғаланар. Оны фундаментіңа бігеме уже тоқтақ бұд, опыттақ бұд деп құрдық фундамент оңырырға. Олеген бұ атын маңық тәрелті тоқтарғар, услугаларғар. Надо и бакка девять курдук, бевит олох бевит или витнен. Манна монолитный фундамент купупут, железобетонный. Он на олордитер уже дябу тухтав пут. Именно каркас тут ангалав пут. Каркас на дже. Он на каркас путем бу тутарга не чайбай до гордах пут. Кене именно мандык тутуннан джарграр. Ол кені көметінен бұл каркас тұтылан, кені именно строитель күрдік, тұтатшы күрдік, кені әме көрілің болады. Онына білейлің, ол кені білейтінен, көрілтінен бұл маңы бартын тұқтауып бұд. Тұппыппыт тияқты әп, кені именно бігі мештауытын маңдық-маңдық болуқтақ дейін бұл, Түнік бұд маңық панорамнай болуқтақ, ол мұраны көрінгілер оқтақ бұд. Бұл маңық именно панорамата үсі түтер көстеуқтақ темміт. Оны кене қабартын көпсәуіп бұд. Оны кене бігі бұл именно мештауытынан каркас бұдын оңырын, утеплениеті маңық болуқтақ, егінден сөбелән амалан бер бұды. Оны
бухгалтер салутита тугуи Николай. Манна джебу мас игер кандык материаллары туханды бит. Максимально анагы бу материаллары тутта хататывыт. Того деттахка билинге анагы утепление материаллара үчөй байтык самый главный халаха туталлар. Онна звукоизоляция. Манык тохтатахка бу дигната хаджа чумпу, но бу материалын ихин джейхе олох үшей байтык у чумпу болар. Именно манык спокойная атмосфера дейвит курдуонгарар. Стеневит утеплениета получается бигенет төт слойдах. Ол слойдара получается тох болар. Саха базальт хинбир биллер, хамы главный утеплит бит дейвит курдук. Онтон уже теплокнауф тем бар. Олнук утеплитель тут упут, и онук хаметух базальт аминук утеплительдер, он на игиттен тахаттан пара ветра влага защита тухтара материаллар аминут улутра. Ну, я не тяни Николай Бутевит, он на юрдюге кас метри юрдюге. А я не детахка Бутевит почти тюрден квадрат курдук полар. Он на тахагарит еще байтак тухтах. Веранда лахтях кахет, полностью дитя крыша лах на вестах, а не время этня олдорон. Хайне нарга, хайирка, индивид курдук хитинне. Мантан хайин, манна терген гир, гэнэр кальбах тух тахпыт, блан нахпыт. Самое главное, беги буджейны тутар бутыгар тух сетими бутыспыт. Именно бявитер, хайдах комфортный болуғайден, олнук же джонга менук же комфортный было гадемит олнугу батыспыппыт. Улихин мантан хайын манна үчөй байтык агас беседка тутух тахпыт. Үчөй байтык англы стиллях костровой зонан урух тахпыт. Үчөй байтык качел тутух тахпыт. Этне хайын этер ахияга тух бар болуқтах. Кракай футбольный полен рарыбыт. Онна волейбольная сетка илен джон оглору нин кутта кален хыннен аларгар итне рахая тахсан мячик тирге сүрерге көтерге анык условия бар болуктах деп ону билгин эти афрейм барн хаус эгенден желер баллар жи онтон эги жегат стилеже ким денге кирер Николай бихи олох амбаста кататтан хагаламыт манык афрейм стилтан харазы манык аткасым бүттехка хэп Того дейтер, афрейм бейхан авытнан, то олох бейхи бәвіт тусхан авытнан полезный туға площадя кракай байы күрдік болар. Хадара саха кейхіте маннык афрейм джаға маннык хадара үйреметақ күрдік. Бұдан маннык бейхи стиль бұд тоқ дейх кәріп, более скандинавский дейх кәріп. Потому что бейхи крыша вот он был именно стиля шале девять курток, манек тахандюки максимально выностах. Она именно тахгар девять тахан цветовой гамматен, бартен именно манек норвежский стиль девять курток тут уже батя отаупат. Улихин девять он эми манек темно серый, манек барта серый тона и ген девять курток тут тахат аупат максимально. Он и не тюрьма девять. Ага, почти тюрден квадрат. Тюрден квадрат. Все он тон, где был манник тюрден квадратка, тюрьма пкачевара ревтиде. Багар был кураколорачулар сиртергер, манник сыненар сири, дача тут докторин багараллара володи. Хачетнан ден ахтахка, а то уже тухпалар. Каждый кихи туз бетен багатнан, маны Имбиркихи арас-арас материалынан тухтон хэп болады. Хонгарон хэп, тухтон хэп. Улихин суммата ме манык варьируйсиг на хадер девит курдук болар. Но в среднем манык тухтатахка от миллиона девит курдук, кихи манык джене тухтон хэп. Тухтон хэп, ага. Сегонна джебу эхиги джегат самай киергелле, джебу тыннега болар. Манна ахы оларан дже күн кирерин көрек косеп, Сивекки тылларын, қатыннар сахараларын күйін әме бәлейті көрек қосап болады. Но бұл түннігі арамата хоқ, андығы түннік бұғылақ дейін, Николай. Ол туынан жа көрекшілер бетігер кепсеққа. Бүгін бейгі ағас эфирге үлелі тұрауыд, онан күнді көрекшілер бейгі ұйтып күтін, бейгі батсап нөмір бетігер сұры үйік күтін сеп.
Ага, так. А не будь у них пыттен, бята ми олох туспастиль талбу пыттевит курдук. Маннык еще бухаха хиргер бихаха ханга тохтанырер. Каленырер дехка хэпту. Хадары бихи маннык стеклопакет тем понятияга юренял бупы то, что бу маннык тюнниктер, бу маннык кытыгар халынбай пластик рамкалах болалар ди. Бихи ол тохтан темит билигин, например, центральная часть России, анра тютюгер, уже бу маннык мода каленера дейк курдук маннык, үчөй бай маннык гостевой домик тарга, маннык тога хох, рамката хох тюнниктеры тут тарга ден, пластика хох. Бу маннык тюнник преимущество та ден, кене обзоры кең бола. Ага. Улихин маннык, например, бихи улихин бу айылханы көрерге, максимально жонга үчөй байдык обзордах болдун гына, үчөй бай костюлях болдун гына, маннык рамката хохоңордуут. Бу именно бәте маннык стеклопакет болар, үс слой стекле, тасы түтә полностью барта тухтах, рихине герметиктах игин, но пластик рамата хох. Ану бу беги кыгымыт тымны ухун жены үрбетті, Николай? Бігі бұл жевітін какраз бұл күхін тұттан бүт-бүт-бүт. Оно де бұл какраз тоқ құрдық, экспериментальный девіт құрдық бол бұта. Бұл түннік бүт, де бұл күхімі тоқ болды де. Альжағадан тымны болды де, қаға бұта тымны бұт әрбайы тұрды. Оно түннік бүт, де бәтін олық үшедік көдірді де, қаға бұ. Олық сәйтем, маны кәттіққа не прогадали девіт құрдық болар. Хылағын химбир альжағадан үшедік тұтар әбіт. Оны хамы главное бұл тұқ бұт. Каркас бұт, бартамас болан, темире хоқ болан, кене хананда хари бат, тымны бат. Олеген, оны главное утеплениятын бартын, бартын по технологиям бұл бұт. Олеген, альжағдан чөйдік халағын тұтар әбіт. Сәп, Николай бұл бігеқа күрәшілер біт үйтіктір керер. Жегіняңы істейіне апшып кәта тұғой, бәлем панелерді әбетер қаптағынар дөлет үйіптір. Ага, бұл жегіняңы тоқпыт апшивка ут барта бұл тоқпалар дюймовка қаптаған. Бұл қаптағыны бартын бігі струстан, фрезалан, маны тоқту қатағы бұл. Максимально хайдақ тек қағы. Эти имитация бруса енден барды, анығы материаллар. Олын оқа майгыннатан, сетімнетен деп құрдық, олынды құрдық оңыра қатағы бұл. Онына бұл жәйвіт ехін бартын, эти анығы материалынан, акватекс тенінің бартын қырасқалан, тоқтан, бұл именно маспыт жүхіне көбарей батын ғына, күн отығар сетілі бәтін ғына, бұл маңдық құрық маңдық үшөй байды қырағы бай тұрарын ғына, рас тұрарын ғына, оның акватекс экстра дейін тұттуып бұл. Оны бігігі жақорыққа бұл тас жиға олар өтті, оны сақа жана жа бұл маска олар маға өбілі бүйт, олығын жа бұл мас қайдағары атын тұны берер өтті. Аха, оның қорыққа олар жаңа бігі өлігін идея өт, изначально маңық тас жи, маңық тас гостевой домик тентін разу тебе біттіғ кәріп. Тоға дейтер хембер, аға кехеті маңық маска өрімет болан, мас материал хембер. Туспатыннах, хыта атын болар, кеге маннык материалга, например, мас жаға кеге ұтуйдана бұдан ханьянан тұрарды. Оны беге именно кораттан ханьяна кәлер жоңы маннык хоналларығар, ханьяналларығар, маннык мас жаға ұхықталлара, ұтыян тұралдара бұдан кенлерге маннык үшөй болу демеді тоқтан, етімне анамар болып бұд. Оны жабу лампадығар тие беға толқыйда бүктевітті, Николай? Аха, бұл люстравыт, иген люстравыт, олып паспут, иген барта тоқ болар. Бәйін ұқық болар. Бігі бәвіт мантыпытын идеялан, оңырамы тоқтағы пүттевіт көрдіқ. Идея бұтын маны жизнен келдер бітпет. Бұл люстравыт, например, тоқ болар. По сути, әттаққа барсой бұл үшөй байтық маны бағанатал бұппыт, который бәті маны естественный маны картык тоқтақ, изгиптақ, еген девет көрдіқ. Бігі именно бұл лофт девет көрдіқ стилі батайға дейді ханығы девет көрдіғы. Олеген бұл люстравыт оңығыта әме бұл маңық тоқ болар. Мағын ұламмыт абышны бұл жегіне свейхе беребіне девет көрдіқ, но оны бартын обжықтамыт, именно оны бартын шлифуйдамыт тоқтағы бұл. Именно білейін бұл маңық анығы стилге майгыннатан, чтобы маңық үшөй бая
зеркан мы на костюлях полоренгана омар бу потеют курдук. Он уже бывает. Эльбахта мы на электрика на котоле ливит, маха котоле ливит, бывает. Олихим бу мы на бас ихим бу бервне ихим бартон хахмут. Итне барта подключение та электрика та бу люстра дигина тухтур. Еще бу лампатан яркая и неме барта уларьер. Уларатех кахет, и не диммерден манык тухтах. Уотын кычатар элбетер прибордах. О барта бу беребней хер оларахдер. Интересно, ведь, ага, Николай, где бубиги крачили, бить гранан, где из эркенин кепсиати ведь, он там, где бит каркаска, то толлу вот день эти бит, он там, где бу тас татуй, тунан общукала ты. А тас эти где бит получается бу ие барта уже хаптахан нам барар, хаптахан бу манеки чоевает, онгорон тахар бу пот утепление барар, ол кентен как раз где тун, ол утеплитель тоғын туппатынден, егер сейгі туппатынден, онны влагозащитный инслойдер тұралар, ол кәнеттен бейі тоғын ғарбық бұд, сайдин қоңыр бұд бұд. Анығы материал, ата жегіне ұрқаттан бар, но сайдин білігін даны ұнырық алжақыдан популярный дек кәп, онны хамай табғастаға дек кә, кене арас өңнері бар. Өлігін кеге любой манык багарбыт мечтай Давид өңүн бартын оңорун хеп булар. Антан же бу жебит ититите самый тын вопрос болар болади бие касакаларга онока манык кырыжыга газ надата да уоктен аспыка устуучандар эпиттере онока эги жага тегер эме же бу электро сылтар терле туралар эптин булай. Ага, бие бу жебитигер манык ханан көрөмүт, толкуйдамыт, соттан көрбүппүт. Онна быйылгы жылга пока бу газ келдер бекке, манык электрообогрев тенинен кыстатан көрүйөкке, боробулан көрүйөкке демит. Онук бул тохтан оңур бүппүт тиякка хеп. Хылас эбитте. Хылас эбит. Бул даже манык улхан түннүктөх, манык панорамный түннүк мосттан почти улак манык потолокка дейбит курдук түннүктөргө. Кыхын тахажа минус бехен турар кемигер, же егер олох стабильна плюс сүрбе, хербе 5 градус олох стабильна турар дейбит курдук. Ону карчытыгар тахардыкка тэхэл бага бетей, үйгэ тэхэ үйбі кэхэ мандык уок камарайдыгэн хэбэ бетей? Так, ону суммата эмия мандык тухту хэджар. Халбанны хэджар. Халбанны хэджар дейхэ. Потому что халла халайдана бехи мантайпытын кычатан беревит, тымныйдана картык элбетен беревит, чтобы жейхе барта манык стабильная температура лах поларынгана. Оны сумматами манык тухту хэдер. Улар ия хэдер дек кэхэ. Сэп, тымны күннерге ары элбэга болу батта? Тымны күннерге ары элбэг, но джигіне нормально дейвит курдук. Бихин бир тымны условия оларау тулейн. Как бы оно было так, ты куда? Я был беги короче, я бить сюрри бутер, и ты ник, и ты ник терсы на лара, стекла пикет, тан тептики до день. Так, бу манык түннүк, ага, ти хэпы ити кидде дэхка хэп. Бу манык түннүк пластига хох, манык орто расчётнан хотан кордохка где-то отут түрдім бірген чепчеки боландықсар. Олынык манык каркай тухтақ, амин нюансақ дейт күрдік. Но транспортировка тыгар, игейн дейт күрдік, манык течерақ ерге бу манык именно пластик рамката хох түннүгү агалар эми манык тохтах кыркый уступтардах болондахса тога дейтер манык рах дистанция агаларга кини хим бир машина тейленкелер кузовка прицепка онна хим бир ханнара сол куханыгар оксуга тохка кини доргуян тохтур хамприен хеп уступтардах ага улихин транспортировка тальда хайдана ме манык хайдах тех хаби ираханнах, но кеги дигне любой вопрос решаем был ади. Бәрләр ди. Сеп этиник тиникке консультация лен сеп до хайдах оңар буттарын ген. Ага, консультация лам ул ади, лох бере кете дейт курдук. Сеп эссе бу бир ки сурый бит монолитный фундаментин технологиятын кепсие до дейттер. Так, монолитный фундамент технологиятын кепсирге, а то олох дигне простой дех кахет. Амбастан, то любой хер химбир бастан тухтанар булади, изыскания тонголлар, сире почвата хайдага, ону бихи бартын
ол тоқтары, ол процедуралар бартын оңырын тұрамыд, сире төхе сымнағағын, почвата төхе қамсырын, егін бартын учеттан тұрамыд, бұйыр хамай кытанық, табығастақ темет маңдық таламыд, бұйыр маңдық тоғын бастықы, ам бастықы маңдық ацыпкатын оңыр бұпыд. Бұйыр бұл қорат әңәр дейбіт көрдік хамай тұттылар дейін бір келдемскай кумақ болар, күхіл кумақ. Бастан күхіл кумақ көтілуіда ол барта хастаманық слойынан бартын хаста күні хүкту трамбовкаламыда, чтобы хире олық қамсаватын гына, тоқтамадын гына дейбіт көрдік. Ол үрдінен хим бір әбізәтіні шебенка көтілілер. Полностью манда барта аллара түйте, монолита аллара түйте барта шебенкалах. Ол надо, чтобы фундамент қамсаватын гына, онна мандық темір бәтін гына дейді. Оны бартын оңырын тұрамыд, онтон тоқтан халаты бұд. Апалапқа оңыр бұп бұд. Полностью бартын апалапқа оңыр бұп бұд. Тулаттен апалапқатын бартын хембер мандық тептері бәті оңы қылдар, чтобы уже бетон мұтын көпі бұтын кәнді, онтон бұд мандық торы тәбен тақсылатын гына, хаябатын гына дейді. Оны сәйгі кімнің ғырылар болдыға дей, сыласқа бәтер күхіндің ғырылға хөп дөне қалай? Күхінді әжігіне ғырылға хөп, анығы біліңе бұл тұқтар бетонлар мұрзы стойкай ден именно тұқтақ ғырылықтар болылдар, дабавқалақ болылдар. Кеннері даже еті ұлған тұтулар минус төр дөңедері ұңғылы тұралар, бетонлары нәпірін құтулы тұрар. Но бігі хембер әрәхачиен дейбіт көрдік, әрді мантепын уже хайын фундаментын оңар бұп бұт. Бартаманы уже как бы белемнят их петь. Антон, например, фундамент ол апалап котон голутун кенне исетюте химбир утепление та полистирол болар. Манна полностью получается хас 1 сантиметр халыңнах манна полистирол хатар. Тула эттюнен манна 4 сантиметр курдук полностью монолитный бетон кутулда хатар. Полистирол үдюнен барта тоқтанар. Анығы химбир туынан технологияның барта арматура ұрылар, определенно именно шақтақ болар, олынық арматура ұрылар. Именно бұл тұла периметрінен арматурата маңық төт точканнан тоқ барар, каркас барар, обвязка обязательно. Онна әме әрәхачен технологиятын тоқта нарушайды амары, маңы ортатынан әме капитальный нұқ тоқтақ. Бетонный венок, монолитный пуманный стержень, это девять курдук. Тюрдя устук и витти. Дегене не капсиатахка устук курдук, но буманныгы бәвет уже хастаданы оңырбут поламыд, уже хадарман юрех поламыд тухтағы бұд. Еще и байтык, маны бірстой байтык бәвет атын терлите, маны көметігер ең кетбекке тухтағы бұдка бәвет, еще и байтык хатыр боламыд, маны бартын оңырбут бұд тяхкәр. Эсі бір көрәт каркас қаптағының арзымера қағы дейбіттер? Каркас размера бұл маңна төт мұндықтарынан онна үйәңе обвязқатынан брус болу брус тұтылылар. Онтон уже основной каркас стойкаларығар сарковка қаптағын барар. Кені потому что вертикально тұрданы кені максимально ұйықтақ болар. Онна хамсағына хамы қарқы минимальный болар дейқ қағы. Кәтеті сүз бейінің сарковқа қаптағындар. Сәп, түнігі қанна хақас тауыттыры дейін айталар, онына? Түнігі бігі қорыппытар бар тәрілтеттен хақас тауыппыт. Тол тәрілте атын, маңық рекламалы күрдік оңырды атқанда кәптәр әппет, конечно. Дегіне любой тәрілтеға обращайсы гіннаққа маңық түнігі оңырылылар әбіт. Но именно бігі коропытыр ол бір әрілті, бұл маңық ұлған размердағы целиком маңық түнік стеклопакет без рамы оңырын бір әрілті. Сәп, Николай, оны же консультация ұлығын бағалақ, жаннар, бұдияға сыннына келең бағалақ, жүкіске көрет олақта ұқтырғыр, телефонын әтер болақ бітті. Ол сәрбек үйтік кер біт, оны сұрықтырғы береме біт тейбек болан құрыдава бұд, ол керетін әйеқі әрелер ұрды болады. Бігі рабочий телефон мұд ағыз 9-14, 2-16, 11-19. Эті номерға WhatsApp-қа, в любое время ғұрыян, бұл маңық технология тұйын, тұғын, хайдақ тұтылы бұтыл, неген үйтіқтарын әп, бігі бардығар құрыдан, әппеттен, кімдіғін, сөбелен, амалан берек бі. Ол сүйчігей. Николай, оны же
бу кихи багардагана ырасаната кахан багартуулар диен эптиңди. Ага, оннук. Оннук тохна да битиңди. А дигине хамы нада таден любой манык хагалаганга это стремление дияк кахеп. Ага. Манык олох определённый цел хорук тророму пут. Бу манык оңрох так путтен. Онна дабу доктор бутун товарса бутун ктол ламбаран. Обид направления Аллах, тюхнесли пить тех кахеп. Улихим был джевит ата домик у друзей ден. Ага, манак был. Еще и байта кален джона механи наргар, и дюре манак ата мне еще и простой, манак кихи ойгар ханатер Аллах. Тут, ага, халах так тебе. Сеп, ага, Николай, бухасер да беги бери битигар кыттыбыккар махтана быт. Ага, кюнде көрәтчелер, бүгін беги бери битигар эгеме бу ыйтыктыргытын ыппыктыгар махтана быт. Хасы-хасер да бучаска көрсек бүт. Бухасер да беги же бу саңа тұтулақ же тұғынан кәрсияте бит.